Keeper, penio fatha rocket, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen. Ni'n codi ben yn uwch na chra. Helo, siwmai, a chroeso i rifyn diweddara Podled Fforwm Cymraeg 2020. Wel, ar ôl 28 diwrnod, hanner cant o gemau rhwng 24 o dimodd gorau Ewrop, dim ond un gêm a 2 dîm sydd ar ôl, yr Eidal a Lloegr, i frwydro am Cwpan Ewro 2020. Yn ymuno gyda fi heddi, mae Owen a Steff o'r mentre, siwr i chi boes? Good, ni ma to. Ni ma to, felly cyn i ni drafod y 2 gêm sydd wedi bod yn y diwrnod y diwetha yn unigol. Ows, y 2 dîm gorau wedi cyrraedd y ffainal i ti? Fi'n credu tawe. O ran, mae rhaid ti edrych arno fe, o ran Lloegr, sy'n wedi colli. Mae'r Eidal wedi bod yn chwarae'n dda ar un peth. Heb colli, technically, heb colli. Ond, mae'n wedi bod yn diddorol dy Sul nawr. Edrych mlaen i fod yn onest i ti am y gêm. Bron ar pins, wrth gwrs, gyda Lloegr yn y ffeinal. Ti bron moyn i Eidal i ennill, sa'n gwybod mae Steff yn supporters, allu gweud. Ond, gewn ni weld, mae fe'n mynd i bod, wel, os mae Lloegr yn ennill, sy'n ni'n mynd i clywed y diwedd o ddi. Mae'r diwrnodau nesaf yn mynd i fod yn, fi'n credu, teledu bant nes y gêm, fi'n credu. Cant y cant. Y rhan fwyaf o'r diwrnodau, anyway. A Steff, cyn bod ni'n yn trafod y gemau yn unigol, yr gemau Rownd gyn-derfynol a edrych mlaen i'r ffainal, ond ni'n jyst ma'n rhoi bach o sylwan. Mae wedi bod yn gret yn y 2 gêm diwetha i gael cefnogwyr nôl yn y stadiwm, achos mae cystadleuaeth fel yr Ewros, mae rhaid cael yr awyrgylch i rili cael y teimlad o'r gemau ac ati. A mae wedi bod yn wych i weld cefnogwyr nôl yn y stadiwm gyda'r gemau yn cael eu chynnal yn y Rownd gyn-derfynol. Wel, bendant o tipyn o awyrgylch yn gêm yn eithwr yn wedig. Beth 67,000 gen i yn Wembley. So mae'n neis gallu cael y dorf nôl falle bod nhw'n neud ambell i beth sydd i'w cwestiynu fel bwan anthem Denmark, ond os gofian iawn, ni'n credu oedd fans Denmark wedi bwan hen wlad o'n hadau yn Amsterdam, so am unwaith na i weid da iawn chi Saeson. Y beth yw, fydden ni yn gweud yw, allai bod yna bobl ar y tu fas sy'n edrych ar y gêm a meddwl, siwt maen nhw'n gallu cael 67,000 mewn fyna, fi ffili priodi gyda 30 o bobl neu fwy. So, mae'n, ond, dybu ni. Os afwyd ni fel fans y bêl-gron, mae'n neis gweld y fans nhw. Yn beth yw e. Felly, os ewn ni nôl i gêm gyntaf y Rownd gyn-derfynol, oes y gêm yn erbyn yr Eidal a Sbaen, wrth gwrs. Efallai ar y noson Sbaen, oedd y tîm cryfa allan o'r 2 dîm, wnaethon nhw cael tipyn fwy o feddiant a tipyn fwy o ergydion ar y gôl na'r Eidal. Beth nes ti o'r gêm? O'n i ddim disgwyl i Sbaen i bod mor ymwysodol i fod yn onest. Cadw'r bêl, fel ti'n gweud, 16 shot, gath Olmo fi'n credu yw enw, gath bod i 4 neu 5. Ond sa'n credu sgori lot tymor mat y beth. Oedd yn surprising, really, achos o'n i'n gweld canol cae Eidal, falle meddwl bod nhw'n mynd i bod yn dictator fel Jorginho, especially, ond oedd e jyst ffili cael y bêl, pedri to y bychan ifanc. Baller a hanner. Mae fe'n bachan special. Ond Lucas Eidal, wnaethon nhw dros o'r llinell ar diwedd. Oedd yn gêm agos, gêm da i watcho, actually. Joyous i. Ti'n gweld yr Eidal dal yn wario mor dda beth o'n nhw ar ddechrau gystadleuaeth, achos dyn nhw ddim y tîm ifanca, fel ni'n gwybod mae Chiellini a Bonucci yn y cefen ac ati, a y ffordd maen nhw'n chwarae yn eitha egniol, ond dwi'n siwto'r ffordd ar gyfer gystadleuaeth fel hyn, er bod nhw wedi cyrraedd y ffainal nawr, ond ti'n gweld y perfformiad falle ddim mor dda beth o'n nhw ar ddechrau gystadleuaeth. Fi'n credu, achos maen nhw'n wario tîm falle sy'n bach yn well nawr. Sa'n gweud oedd Cymru fer enghraifft neu Swister ddim yn dda, ond mae'r tîmau fel yr Eidal nawr a Gwlad Belg ac yn y blaen, mae'n really yn step lan yn dweud. Mae'n wedi colli cwbl o players da, Spinazzola yn un sydd yn sefyll mas. Mae Emerson wedi gwneud job yn dechrau nos pryd bynnag yn nos fawrth, ond fi'n credu bod colli rhywun fel Spinazzola, mae'n newid siap y tîm ac yn y blaen. Ond os mae chance dyn nhw di Sul nawr i ennill e. Siawns mawr o le fi'n edrych. Na bydde fe. Steff, o gol gwych gan yr Eidal i fynd un gol ar y blaen.
O'n i oedd hi'n clearance eitha gwael gan Laporte, sa'n gwybod beth o ti'n meddwl ohono fe. Oedd ddim eisiau fe rili mynd mewn am y sliding tackle, ond oedd hi'n gol gwych gan Chiesa. A wedyn Reidal yn dangos beth bynnag, a nhw'n dangos bod dwy ochr gyda nhw, bod nhw'n gallu gwrthymosod yn dda i fynd gyda'i cymeriadau, gallu i amddiffyn yn gryf. Ie, fi'n dwlu ar watchan y Reidal yn ware. Maen nhw just o'r gwt reit ymlaen i'r blaen. Maen nhw just cymaint o, tod, o ti'n sôn amdano Laporte fyna, fi'n meddwl Laporte siwr o fod wedi bod yn un o'r centre-backs gorau o'r gystadleuaeth. Wedi bod yn dda, so ie, tre'n fod wedi gwneud y camgymeriad bach na, ond rhywun fa Chiesa, bod ni'n gweud fe un o'n hoff chwaraewyr yn y byd ar un o bryd. Mae'n just cymaint o egni dy fe, mae fe wastad na, wastad yn achosi trwbl, mae wastad yn trio mynd mlaen. A ie, maen nhw'n dîm, maen nhw'n llawn flair, fel bydden nhw'n gweud. Fel ti'n disgwyl, ti'n gweld siwts Mancini a'i backroom staff a maen nhw'n rhin faint o flair dyn off y ca, beth sydd nhw ar y ca. A ti'n gweld rhyw efo Chiellini, fi'n cedi, o'n i'n dwlu gweld, wedi wneud fel y bas hir na, oedd e fel ar ochr tu fas i drod e. Just fel half volley outside of the foot. A oedd e just fel, waw, a mynd syth i trad y boi arall, oedd e yn hollol rhyfeddol. A ti'n gweld ar y diwedd, rhywun fel Chiellini fyna yn joc, Rownd gyn-derfynol yr Ewros, a mae fe fyna'n pigo lan Jordi Alba popeth, fel real, fel tas nhw ar y gêm gyfeillgar fe, ond dwlu arnyn nhw. Nath da fi'r sgarff. Ers fan amser mae'r sgarff na dy ti, Steff? So ni'n drewi gormod, pa fecso. Ers 2006, fi'n meddwl, ar ôl yn nhw ennill Cwpan y Byd am pedwerydd tro. Da iawn, gwych. Bydd yn handi, mae'n bod yn handi iawn i gael penwythnos ma, beth bynnag sgarff na, felly ond ti siarad am ti Chiesa am yna, un peth i'n gweld am ti Chiesa fynd, mae fe'n gorfforol i fynd gyda'r ochr technegol gyda. Ni'n gweld oedd e'n chwarae yn erbyn Alba, oedd e'n edrych dwbl maen, fi'n gweld Alba yn fach, ond oedd e'n edrych gymaint yn fwy nag Alba yn chwarae yn erbyn e. Ond dod nôl i Sbaen, chwarae teg i Sbaen, fe ddeithon nhw nôl mewn i'r gêm gyda'r gol gan yn ffrind ni Morata. A fel nes ti ddweud am beth i Pedri, oedd Pedri'n anhygoel. Sa'n credu nath e fethu un pas yn ystod y gêm, ac i styried bod nhw wedi wario 120 o funudau fyd. Ond mae fe'n edrych yn seren y dyfodol yn edrych mlaen i'r cystadlaethau sydd i ddod nawr yn y blynyddoedd ddod. Definite fi'n credu byddai'n cael ei snapo lan dy falle rhywun yn Premier League sy'n moyn twli bach arian amdano fe. Yn pawb yn siarad am fel Thiago fe. A Pedri sy'n cadw Thiago mas, mae Thiago dy Lerpwl ac yn y blaen, so mae'n dangos pa fath o safon i'r bychan bach yna, a ffaint maen nhw falle yn gweld fel mae fe'n mynd mlaen yn y gêm. A oedd e'n dangos na, cofio, fel ti'n gweud, oedd e'n gwneud un pas llac ar y noswaith. Ond gobeithio dwi'n Morata ddim yn watch ar podyn, achos fi slitio fe digon, fi'n credu. Ond mae fe... Ti'n edrych o'i track record gyda Real Madrid, Chelsea, Juventus y stwff, a dwi'n actually ddim yn sgoro lot o goals o ran strikers sydd yn y tîmau gorau yn Ewro. Ond o'n i bai am na, mae fe jyst yn troi lan ar yr amser iawn a cael y gol pan mangen e. Mae wedi miso sawl chance dros y cyngor i gyd, a wedyn mae jyst yn dod lan. O fi'n ffili credu fe, fi'n watcho fel of all people. Of all people, mae Morata yn dod lan y sgwr o'na. A wedyn fe misodd y pen, o e? Na beth yw e. Mae hwnna'n crynhoi Morata lan mewn un gêm, yw e? Odi, perffaith. Mae'r gallu i gyd y fe. A ti'n gweld pa mae gymaint o glybiau neu gymaint o fforddwyr wedi prynu fe yn ystod y blynydde. Mae'n beth? 6-3? Mae'r cyffyrddiad cyntaf gwych gyda fe. Mae'n gallu sgoro, mae'n gallu penio. Mae'r chances yn dod iddo fe. Ond am ryw reswm, dyw e ddim yn sgoro 30 gol y tymor, ble dyle fe fod yn sgorio. Yn gofych 20 gol y tymor, dyle fe fod yn sgoro 30 yn rhywun. Dyle fod ystadegau fel lan gyda Kane a Lewandowski. Mae rhywbeth ddim yn clico gyda fe am bod e ddim yn sgorio 30 gol. Mae just... Fi jyst yn gweld e, fi'n credu bod yn edrych bach yn awkward, ti'n mo? Sa'n gwybod beth yw e? Fi jyst ffili roi fel
pinpoint o fe, ti'n mo? Ond i bai hwnna, oedd e'n gêm da, gaethon nhw am i'r gêm, ond i ddim yn credu nhw, mynd i sgoro fel oedd y gêm yn mynd. Ond plan ath i'r extra time, oedd fel, sa'n credu oedd y ddoi tîm really moyn mynd mlaen a trial, ti'n modd, ennill y gêm, gath Sbaen cwbl o chances, a i dal un chance bach, ond Sam, o falle Pens oedd e wastad mynd i bod, a fel ti'n gweud, oedd e'n codi Jordi Alba lan. O'n i werth yn pen fi off, o'n i fel, dim ond un person sy'n mynd i ennill hwn, Cialini oedd y boi. Oedd e just, fel ti'n gweud, broch, fel toio gyda fe. Ti'n modd o'r un, neud e'r pen ne. Oedd e bach fel an, oedd e. Ond, ffynnu man. Ie, Steph, so ciciau smotyn oedd i wedyn. Oedd e'n od bod Sbaen gyda'r profiad o... Ti'n iawn? Odo. Oedd e'n od bod Sbaen gyda'r profiad o wedi bod trwy ciciau'r smotyn. Eto, taw nhw oedd y rai wedi methu, ond yn y gêm yn y cwarteri gyda nhw, chwarae yn erbyn Swister oedd gyda'r profiad o ciciau'r smotyn, a wedyn, a nhw'n methu y tro na, felly mae'n jyst yn dangos taw look i raddau ar y dydd yw ciciau'r smotyn. Dyw'r ffaith bod ti wedi sgoro neu bod y tîm wedi ennill ciciau'r smotyn o rownd blaenorol ddim yn meddwl dim byd am ciciau'r smotyn sydd wedi ddod. Wel ie, yn wedig, oedd yr eidl wedi methu i cic cynta nhw. Wrth gwrs, oedd Unai Simon yn y gôl gyda Sbaen. Tasen ni yn moyn unrhyw gôl geidwad yn y byd i fod. Unrhyw gôl geidwad sy'n war ar hyn o bryd. So dim Dudek na rhywun fel yna. Ond, mae wedi... Unai Simon, oedd e jyst fel cawn, oedd monster. Oedd e jyst yn mynd ar hyd y llinell. Yn erbyn y Swister, nath e war e wic-wiw yn erbyn nhw. Oedd Swister wedi ennill un cysylltiaeth cic o'r smotyn, a wedyn i'r rown nesaf, gôl geidwad sy'n mynd o hyd y lle i gyd. A chwaraewyr sy'n fel arfer mor dda gyda cic o'r smotyn fel Fabian Scher, bethau sy'n dim siap fan nhw. A ni'n meddwl, na, mae'r boi yn gwneud yr un peth to, oedd yn... Wedi safio'r un cynta fa. Oedd fel tas fe mynd y ffordd iawn bron o bob tro fyd. So, fel, mae'n mynd i fynd lawr i'r wire o'n nhw'n gweud. Ond ie, Jorginho yn y diwedd. Y gic fwyaf cheeky fi wedi gweld spel. Ni'n gweld Bruno Fernandes a rhain i gyd yn gwneud fel yr hop, skip and jump. Ond, gret. Ond ti'n rhoi clod fyna i Unai Simon, ond mae Jorginho yn cymryd nifer fawr o ciciau'r smotyn i Chelsea. So fi'n credu mae wedi methu un neu ddwy, ond oedd record da gyda fe ar y dechrau. Ond mae techneg Jorginho yn eitha tebyg o ran cymryd ciciau'r smotyn. Mae'n dod lan yn araf, a wedyn mae'n aros i'r gôl geidwad i symud, a wedyn mae'n trial gwneud penderfyniad yn hwyr o ran ble mae'n rhoi e. Wel, byddai ni'n meddwl, byddai Unai Simon yn gwybod taw na beth o Jorginho yn mynd i wneud. Felly'r un peth sydd ddim yn wneud i Jorginho yw symud yn gynnar, neu pigo cornel neu beth bynnag. A dyna beth nath e. Ath e'n gynnar, a wedyn jyst roiodd Jorginho fer ochr arall. Wel, oedd y reol na, oedd dim hawl wneud hwnna am rai blynyddoedd. Oedd dim hawl roedd o wneud rhyw stuttering run-up i gymryd cic o'r smotyn, ond fel tas lot o'r pobl sy'n goreion o ran cymryd cic o'r smotyn, maen nhw gyd yn gwneud hwnna nawr. So i'n gwybod, falle dylwn nhw ail ymweld fe, achos Ydw e'n deg i'r gôl geidwad, so'n siŵr. Achos sim hawl da nhw i'r offi llinell nhw, ond mae hawl da'r ymwysodwr i wneud beth bynnag mae'n moyn. Should record pen sydd y ti Llandeilos? Dwi'n be, mae fe'n not too bad. O'n i'n arfer cymryd pens i Rhydaman fyd pryn yn yna. A sgores i yn un tymor, mi'n credu 4 mas o 5, ges i 3 yn erbyn Garden Village mewn un gêm, a sgores i'r 2 cyntaf, bwres i'r un trydydd dros y bar. So, o'na, fancy myself on a pen, fel? Psychology we, fel twyd, ydy ti'n llyged yn mynd un ochr, roi ar ochr arall, neu os ti'n mynd un ochr yn erbyn y gôl geidfa, ti'n meddwl, dwi'n mynd ar ochr na to, beth? Ie, mae da fi cornel fe, a fi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud. Ond fel, mae rhaid ti trial wneud rhywbeth i hala'r gôl geidwad meddwl, ond bod ti'n rhoi yn y cornel arall. Ond fel, os mae shot i digon da, a digon lawr yn y cornel, fel o'n i'n gobeithio oedd rai fi yn bod, maen nhw fod mynd mewn. Ond dwi ddim wastad yn gweithio fel la. Beth i wydoedd yr un at dros y bar, de?
Wel, eis i lawr i'r cornel chwith. Tro cynta, eis i'r dde top yr ail un, a o'n i'n i fod yn deg, dyle wedi tynnu na fi bant, achos gymaint o mind games yn pen. O fi'n meddwl, o'r keeper yn meddwl bod fi'n mynd i'r chwith nawr, nid fi'n meddwl bod fi'n mynd i'r dde. Ond o fi'n gormeddol a o'r un, bwys i fe, ond eis i fel lawr y canol bron, ond nebeth oedd y plan. A just, nath e droso'r chwith. Bye, good. So felly, os gewn ni just un gair ola am Sbaen cyn i ni symud mlaen, os newn ni siarad am direidal pan fyddwn ni'n siarad am y ffeinal hefyd. Os maen nhw wedi, i fod yn deg nhw, maen nhw wedi creu tipyn o argraff yn y diwedd yn y gystadleuaeth. I ni gyd yn cofio i genhedlaeth air nhw fel petai nôl tua degawd yn ôl ble enillon nhw 2 gystadleuaeth yr Ewros a chwpan y byd yn y canol. Felly'n symud mlaen nhw. Ti'n gweld potensial gyda nhw i fynd mlaen yn y cystadlaethau sydd wedi dod nawr yn y cwpan y byd mewn blwyddyn ac yn yr Ewros i fynd nôl i fel o'n nhw yn 10 mlynedd yn ôl, neu oedd ti'n teimlo falle bod nhw dal eisiau cwpl o chwaraewyr na i nhw fynd nôl i ennill cystadlaethau to? Fi'n credu, fel ti wedi gweud o ran y chwaraewyr, fi'n credu bod eisiau cwpl o chwaraewyr ydyn nhw ymwysodol sydd mwy yn barod am tournament na just league game. Mae tournament yn gwahanol, mae rhaid ti cymryd chances ti, mae rhaid ti bod bach mwy cool yn sefyllfeuoedd na. A fel y Steff yn gweud, mae Daniel Laporte, mae'r strwythyr yn y canol, Pedri'n dod trwyddo, mae cwbl o chwaraewyr dad yn nhw, o ran actually cyrraedd beth wnaethon nhw'n 2008, 10, 12, beth yna goddau. Na, sa'n credu bydd oedd hwnna just yn dizzy heights of Spain's dominance ar yr adeg. O'n nhw just yn anhygoel gyda'r Busquets, Xavi a Iniesta, Torres, Villa. Oedd just y tîm yn anhygoel. A sa'n credu, bydd e'n cymryd rhywbeth serious i mynd ôl ar i'r lefel na. Na beth yw e, mi'n credu mae hwnna'n once in a generation fel Dyw. grŵp o talent. I gyd yn nhw dod mewn i peak yr amser. Wel, ti'n siarad am Busquets, mae fe dal yn war yn awr, ond yn i peak nhw i gyd i dod mewn ar yna, o ti jyst yn gwybod bod nhw'n mynd mewn i gêm a mynd i ennill pob gêm, oedd e jyst yn anhygoel. Na beth yw e. Felly yr Eidal atha hi yn y diwedd ar cicio'r smotyn, a felly ymlaen â nhw i'r ffeinal dydd Sul nawr. Felly, newn ni symud ymlaen i'r ail gêm yn y rownd gyn-derfynol yn amlwg neithiwr yn erbyn Lloegr a Denmark. Gêm dda i wylio. Lloegr yn neud i'n amlwg dim ond just. Felly, os ewn i'r hanner cyntaf, Steff, oedd hi'n wych, wel, oedd hi'n neis i weld stadiwm llawn, gynulleidfa, yna, faint o'na, tua 70,000 beth bynnag, a bron bydde ti wedi clywed pin yn cwmpo pan nath y gic rydd na mewn i'r rwyd pan sgorodd Denmark. Wel oedd Lloegr wedi dechrau'n dda, a wedyn oedd Denmark wedi gallu cael bach o momentum yn dy gilydd, rhoi passes o'i gilydd a rholi'r tempo yn tyma bach. A wedyn gaethon nhw'r gic rydd na, safle da. A un o ciciau rydd y gystadleuaeth siwr o fod, gyda Michael Damsgaard. Chwaraewr oedd wedi bod yn ddantserus iawn, oedd wedi achosi lot o broblemau i Lloegr. A rhywun oedd ond yn cael ei le yn y tîm achos bod Christian Eriksen wrth gwrs wedi cael ei anffawd e. I fi, oedd amser oedd ar y ca, Damsgaard, a hefyd Dolberg oedd yn dda iawn. Ni'n sôn lot amdano ymosodwyr yn y gystadleuaeth sydd ddim wedi gallu bwrw'r target o bethau. Ond y Dolberg, bod falle ddim yn wario i dîm mowr fel ni, oedd wastad yn bwrw'r target a oedd yn eitha da'n dalo'r bel lan o bethau. A unwaith dath yr ail hanner wedyn ni, a benderfynon nhw dynnu Damsgaard a Dolberg off yr un pryd, tua 60-65 munud mewn. Newidodd y gêm i Denmark yn llwyr, a o'n nhw yn hongan arno. A i weid y gwir, oedd y gôl o Lloegr, oedd e jyst yn mynd i ddod, oedd e. Oedd e'n. Wel, faint oedd wedi bod ers i Sian Sterling 2 funed cyn ni, a oedd e'n gwmwys rhywun peth, nag oedd e, lawr yr ochr dde, neu lawr ochr chwith Denmark, torri trwyddo ac ati, Ond mynd nôl i'r gôl Denmark, ti'n meddwl, Steff, Pickford yn ei well? Oedd Gary Neville yn eitha feirniadol yn y fe hanner amser?
Wel, mae'r cylleddu mas ar gyfer Pickford. Be bynnag mae fe'n neud, mae pawb yn gwybod bod e'n mynd i gael ei. Oedd e jyst yn... Oedd e'n gol dda, oedd e'n gicrydd, oedd e'n bwr o'r target, digon o gyflymder ar y bel y popeth, a gol a hanner wrth gwrs. Wrth gwrs, oedd ti ar adeg na yn yr hanner cynta, oedd Lloegr yn dangos os nhw'n gwneud cwbl o gamgymeriadau, yn credu efe Damsgaard oedd wedi mynd straight trwyddo rhwng Stones a Maguire, yn credu Maguire wedi dod lan o dynnu ath. Yn credu Damsgaard trwyddo, fe oedd e. Ond, a wedyn ni, fel wedys yn yr rifyn cynta, mae yna gamgymeriad yn y tri na yn y cefen. Mae Pickford yn wario yn well nawr i Loegr, na beth mae fe wedi wario i Everton trwy'r tymor. Na'r peth, ond fe dal yn mynd i gadw at yn air, mae camgymeriad hwnna. Ie, na'n bydde we. Oedd Kyle Walker wedi cael gêm gwych neithio'r chwarae teg iddo fe, ond fel fi'n gweud, mae Kyle Walker, mae camgymeriadau Kyle Walker yn dod o rhywbeth twp mae e'n neud. Dwi ddim yn dod o'r ffaith bod e'n cael ei ymosod neu beth bynnag. Mae Kyle Walker weithiau, mae'n neud rhywbeth pan mae amser dy gael y bel, a mae'n meddwl bod e'n gallu bwrw'r bel draw i pwy bynnag fel Luke Shaw, neu chwarae fe i Harry Maguire, a wedyn mae'n cico fe straight i rhif 10 y tîm arall. So, fel arfer, camgymeriadau sy'n dod o just pethau twp maen nhw'n neud. Fi'n credu fe Pickford fyd oedd wedi just rowlodd ar bel mas, a fe oedd eitha cynnar, fi'n credu oedd i dal yn 0-0, nath ei rowlodd i mas, a nath fe Braithford roi drôn mas, a gallai fe wedi mynd unrhyw le, a gyda bydde Pickford wedi bod, oedd e bron mas o'i bocs pan oedd e'n digwydd. So mae just camgymeriadau maen nhw'n neud i hunain am beth bynnag reswm. Ond fi'n gweld gyda Pickford hefyd, fi'n credu, dyw e ddim y gol geidwad tala yn y byd, ydw e. Bydden ni'n gweud falle tua 6 trodfedd fel ai we. Pan oedd e'n mynd am y gol, mynd i arbed y bel na neithwr, nid bai fi oedd e ddim yn gallu cyrraedd e. I fi, bydde rhywun fel Courtois falle, sy'n 6 trodfedd, 5 modfedd fel a, bydde fe wedi gallu cyrraedd e. Ond jyst dyw Pickford ddim y maint na, dyw e ddim, jyst ddim y seis gyda fe i gyrraedd y bel yn y corner. Felly oedd hi'n gicrydd wych war teg, oedd hi'n straic a hanner. Felly, ond oes Lloegr i fod yn deg nhw'n dangos cymeriad fyna yn arwen mewn i hanner amser a cael y gol, achos oedd y gol yn dod, a fi'n credu hyd yn oed sy'r gol ddim wedi dod cyn hanner amser, bydde wedi dod yn yr ail hanner, os bydde Lloegr wedi gorfod gwthio amdani. Ie, definite, oedd e'n fel y Steff yn gweud, oedd ti'n gweld bod y gêm felly wedi newid ar ôl y gol na. Mae wedi bod y ffordd arall rownd gyda Lloegr yn y gêm y cynt, le maen nhw'n sgor yn gynta, a wedyn maen nhw'n eistedd nôl, a wedyn mae'r presio yn erbyn nhw, le neithwr, o'n nhw'n gorffod falle ymosod, a oedd wedi gweithio nhw, oedd y tilli jyst gweld, oedd y naws newydd, oedd y crowd, wrth gwrs, oedd y torf, oedd nhw'n cyn, really cyn i gwthio tîm lan, oedd... A sam, oedd jyst, ar ôl i Sterling, fel ti'n gweud rhwng gol na, oedd jyst, o'n i ddim yn gweld Denmark yn dod nôl mewn i'r gêm, oedd coesau trwm da lot yn nhw, oedd lot o'r canol can stryglo, Delaney oedd e'n stryglo bach, a fel ti'n gweud, dath Damsgaard y Dolberg off, o ran just, sa'n credu oedd nhw'r egni yn y fe, a Delaney mlaen i wneud y 90 munud y 110, oedd e braidd allu redeg ar ôl bwyty 100 munud, a Braithwaite yn okay, spells, and o ran hanner amser, fi'n credu nhw'n siafft i mewn un i just trial mynd to. Ie, na beth yw e, edrych i'r ail hanner wedyn, Nath Lloegr dominyddu'r chwarae, ond wedyn o'n nhw ddim yn creu nifer fawr o gyfleoedd really yn yr ail hanner. Geithon nhw chances, oedd rhan fwyaf nhw fi'n credu fel set pieces o'n nhw, fi'n credu peniad Maguire, gath Mount, wel fi'n credu cross oedd e fod, ond oedd e'n ffordd oedd e di kind of torri o dan y bel, oedd e'n mynd i cyrlio mewn, so goffa Schmeichel delio gyda hwnna. Beth nes ti o'r newidiadau nath Denmark Steff, o ran ti'n deall pam maen nhw'n neud y newidiadau, trial cael coesau ffres ar y ca, ond nhw'n stryglan i cael bach o momentum yn y gêm, ond wedyn mae'n anodd pan ti'n dod arno 3 chwaraewr fel am, a siwr gwmynt o'r tîm a strwythyr y tîm yn newid mewn un go. Ar amseru o'n i ddim yn siŵr. Os ydyn edrych ar Cymru, a ti'n edrych ar carfan Denmark, dim cymaint yna o waniaeth o ran lefel y chwaraewyr.
Os ti'n meddwl pwy yw chwaraewyr gorau Cymru a pwy yw chwaraewyr gorau Denmark, a faint o opsiynau sydd ni dod off y fainc. Os ydw dati Damsgaard a Dolberg wedi syrennu yn y gêm hyn a yn y gêm diwetha. Yn yr un modd mae ni Bale a Ramsey a yw clwben nhw byddwn dod off falle ar ôl rhyw 60 munud neu byddwn nhw jyst yn dod arno rhyw hanner awr neu beth bynnag. Ond os ydyn nhw ar ei Gymru, maen nhw'n gwybod, wel, chi yw'r gorau sydd â ni, mae rhaid i ni gadw chi ar y ca am y 90 munud. O'n i ddim yn deall y gwbl, ond falle bod da nhw rhyw anafiadau neu bod y reolwr wedi gweld bod nhw'n stryglo am rhedeg neu beth bynnag, ond byddwn ni'n cwestiynu rili chwaraewyr o safon ryngwladol sy'n gorfod o wedig o'i lefel nhw yn gorfod dod off ar ôl 65 munud. Achos, unwaith nhw wedi amser nhw ar y ca, oedd ti'n clywed y sylwebwyr y pethau'n gweud bod nhw'n becso gyda Damsgaard a nhw'n hapus i weld yn off. Dylen nhw wedi cadw nhw arno hyd yn oed os nhw'n ffili rydeg. Achos o'n nhw'n yr unig creadigrwydd y dan nhw. Nhw'n dan o Poulsen, wrth gwrs yn Poulsen yn ware i Leipzig yn cael yn amlwg yn ware lefel eitha uchel o beth. Ond a oedd Braithwaite war y teg, o'n i'n meddwl bod e'n gwneud lot o pethau da. Ond unwaith o'n wedi tynnu'r ddoi na off, newidodd y gêm a o'n os yn hongan arno. Sym yr opsiynau da Denmark, really. O'n nhw'n darno chwaraewyr oedd yn ware i Brentford neu ware i ryw dîm yn Denmark neu beth bynnag. A mae Lloegr wedyn yn gallu dod off a rai fel Jack Grealish neu rai sy'n ware i'r tîmodd mowr ma. Henderson enghraifft. Sy'n gobeith os e. Na beth yw e. Felly... A bydd e'n ddiddorol nawr... Dyw Lloegr ddim rili wedi cael ei profi yn erbyn tîm mowr. So'n becso fe nhw'n gweud, ond wedi ware yn erbyn yr Almain sydd wedi bod yn dîm sy'n ail-adeiladu a weles yr reifyn cynta, nhw'n siop Shavins yn dod mewn, colli gemau dylwn nhw ddim yn gwybod pwy oedd ei tîm gorau nhw. Nhw wedi ware yn erbyn Denmark sydd i bob parch wedi bod yn ware trwy llawn ysbryd o pethau, ond ddim rili gyda'r un cryfder o ran carfan o pethau. Byddai'n ddiddorol iawn gweld Lloegr o'r diwedd yn cael ei profi yn erbyn tîm da iawn. Na beth yw e, sylwadau diddorol fyna. Ond mewn â ni wedyn i'r amser ychwanegol, Dews, ac Lloegr yn amlwg yn cael y gic o'r snoti yna. Beth o ti'n meddwl o'r penderfyniad pan welys ti fe'n fyw, a wedyn yn amlwg ers i ni weld y replay ohono fe, oedd e'n eitha amlwg bod e'n soft. Ar ddim yn troi'r penderfyniad nôl. Beth o ti'n neud o'r holl penderfyniadau a'r prosesau gath i wneud? Mae'n galed i gweld o'r anteledu fel pa mor agos ar y ca ma nhw a fel mae'r ref yn gweld ei gymharu ar rhywun fel ni'n gwylio ar y teledu. Ond o'n i'n galw lot o decisions neithio'r a ges i cwpl yn rong trwy'r gêm, ond weles i'r pen, a o'n i'n meddwl bod e'n pen fel ath e mewn. Y boi o'r chwith mwy na'r boi o'r dde, falle, o'n i'n meddwl, mae fe wedi bwrw fe droso. Ond edrych yn ôl ar VAR, oedd e jyst bach o shambles, oedd y boi o'r dde heb twtio fe, oedd e wedi cwmpo mewn i'r boi o'r chwith. So fel, i fi, o'n i fel, o'n i'n anistau, mae rhaid i nhw, overturnus, mae rhaid i nhw, achos dwi heb twtio fe. A wedyn nhw wedi cadw fe'n penalty. A o'n i fel, ar pwy fel lefel, a beth yw'r reswm nhw i cadw'r penalty, pwy yn nath actually twtio fe, ti'n mo? A na beth o'n i'n gwybod. A o'n nhw heb really gweud yn byd ar ôl y gêm o'r ansylwebeth a yn y studio, o'n nhw jyst yn, edrych ar y fans yn sgrechen ac yn y blaen. O'n i'n mwyn actually edrych amdano'r reswm oedd wedi cael y pen. O'n i bai am na, dros y 120 munud, fi'n credu ta Lloegr oedd yn heiddi mynd drwyddo, so... is what it is, fel. Na beth yw e, fi'n credu, allwn ni ddim dadle ta'r Lloegr oedd y tîm gorau. Ond wedyn, o'n nhw ddim yn creu gymaint â ni o chances wedyn. Fi'n gwybod oedd Schmeichel wedi gorffen gwneud ambell i arbediad da, ond oedd e ddim fel ton ar ôl ton o chances iddyn nhw. Fel ni'n gweud, gath Kane, hanner chance oedd e rili, pel awr y linell oedd e, oedd yr angl yn eitha teit iddo fe, nath Schmeichel safio hwnna. A wedyn, ond fel ni'n gweud, oedd Denmark ar y llaw arall ddim yn cynnig bron ddim byd, nhw'n gwneud nhw. A fel nes ti Steff gyffwrdd fyna, bod dim nifer fawr o opsiynau gyda Denmark i drial newid llif y chwarae.
Southgate ar y llaw arall, gyda opsiynau di-ri. Yn amlwg, tro hyn, dath Sancho ddim hyd yn oed ar y ca, dath Grealish ar y ca i drial helpu pethau o ran creu chances, a wedyn pan eithon nhw 2 gol i 1 lan, Grealish yn dod bant. Beth nes ti o'r penderfyniad na? Achos se hwnna wedi mynd yn erbyn Southgate efo Denmark wedi sgoro, wel, bydde fe, a falle bydden nhw wedi mynd mlaen i golli ar ciciau'r smotyn nid bynnag, bydde ddim werth i Southgate fod yn y wlad am rhyw fish. Na, mae jyst yn dyngos, so mae dati cymaint o ddewis, a hefyd mae Southgate a Lloegr, maen nhw mor hyderus yn ei system nhw. Yr un peth yma'n Mancini yn yr Eidal, a beth o'n i'n darllen, mae rheolwr Denmark wedi gwneud war y tig, maen nhw wedi newid y ffordd, falle dilyn beth mae Cymru wedi bod yn gwneud dros y 5 i 10 mlynedd diwethaf, wedi newid y ffordd, newid yr holl strwythyr tu ôl y llenni a pethau. A mae pobl yn ymddiried yn Southgate nawr. Maen nhw yn parchu fe fel reolwr ryngwladol da, achos os ydych chi'n edrych ar ei record, mae wedi cyrraedd 2 rownd gyn-derfynol, a mae wedi cyrraedd y final ma nawr, wrth gwrs. So mae pobl yn parchu, yn cwestiynu fe. Wrth gwrs, wrth reswm, ond yn parchu i ddewis ond. Ie, tasau Denmark yn gallu cael cwbl o opsiynau, falle cwbl o... Fel, fi'n cofio nôl yn dyddiau'r ysgol, fi'n cofio fel cyselaethau chwaraeon, a yn amlwg o'n i yn ysgol Pontyberem, ysgol fawr, a digon o rai oedd yn gallu llanw tîm. A wedyn oedd ysgol Mynydd Cerrig, ysgol Lleiar Cwm wedyn ni, a nhw'n stryglan yn chwaraewyr. So oedd y reina oedd ddim cweit a'i trwy nhw'n ffito yn tîm y bont. Wedyn nhw'n gweud, ewch i'ch tri helpu mas Mynydd Cerrig. So, ond so, yn un pwynt arall, o'n i'n gweud, o ran y chwaraewyr ar y cad y Denmark, o 2 chwaraewr sydd wedi gwneud jobyn da iawn yn y rowndiau cynt, sef Mela a Striga Lassen, so'r 2 amddiffynwr fel y wing-back, de. Yeah. A rai gweud, so rai bod Shaw a Walker wedi cael gêm arbennig yn cael nhw mas o'r gêm, achos yn eithon nhw ddim byd. O Mela fel arfer, pob gêm arall, bod e mwy na lain, byw mlaen, bron yn bod fel, mae Spinazzola yn ware mewn ffordd, bod e'n ware môr ymosodol, ond nath ddim byd, ar wahân i'r cyfrannu at y gicor smotyn, ond ie. Ond mi'n credu mi'n credu mae rhaid rhoi clod fyna i dîm Lloegr yn ygos ffordd o'n nhw wedi gallu, a maen nhw wedi gwneud yn ystod y gystadleuaeth i gyd i fod yn deg, i dîm cyrraedd y final, gyda ond gadael 1 gol mewn yn ystod y gystadleuaeth i gyd, a'r gol na free kick, direct free kick o dde. So, maen nhw'n amlwg yn gwneud tipyn o bethau'n iawn yn amddiffynol a just sharp y tîm hefyd. Felly ar Denmark, maen nhw wedi bod ar tipyn o siwrne yn ystod y gystadleuaeth yma, yn enwedig gyda beth eithon nhw trwyddo gyda Christian Eriksen ar ddechrau'r gystadleuaeth hefyd. So, wnaethon nhw, oedd fel y stori rownd fe gyd, a nhw'n wrth gwrs bod yr Ewro a'r thing wedi gwythio hwnna mas. Ond na, maen nhw wedi bod yn waren rili dda. O'n i'n gwybod bod Denmark yn dda, o'n i'n meddwl falle bod o'n i mynd mlaen i'r 16 diwetha cwarteri o bosib, ond o'n i ddim cweith yn meddwl eithon nhw mlaen i'r semis, heb Eriksen fyd. Yeah. Na, maen nhw wedi bod yn gwneud glad yn prowd fel oedd Cymru wedi'n 2016 a blwyddyn hyn, ond surprise shocks bach, ond fi'n siŵr bydd Damsgaard felly'n cael lot o interest nawr o fel mae fe wedi bod yn ware, a fi wedi bod yn very, very impressed o'r boi. Mae'r cwpl o'n wedi bod yn impressive. Mae'n rhaid gwed. A fel ni, mae wastad wnaethon ni drafod yn y podled cyn i'r gystadleuaeth ddechrau, mae wastad un tîm yn dark horses a cyrraedd falle ddim yn cyrraedd y final, ond yn mynd yn bell yn y gystadleuaeth heb bod rhywun yn siarad lot amdano nhw cyn y gystadleuaeth. A Cymru oedd e'n ôl yn 2016 a Denmark sydd wedi gwneud yn y gystadleuaeth yma. Felly maen nhw wedi bod ar tipyn o siwrne rhwng popeth, a fi'n credu y ffordd maen nhw wedi... Wel, oedd y ffordd nath y capten a'r tîm popeth ymddwyn yn ystod beth ddigwyddodd i Christian Eriksen a popeth. Maen nhw wedi bod yn ail dîm, fi'n credu pawb ers y foment yna, felly chwarae teg nhw na, maen nhw wedi bod, a roi nhw popeth mewn i'r gêm eithaf. So fi'n credu oedd
pob fath o egni gyda nhw wedi cael ei gadael mas ar y canol, oedd ddim byd ar ôl dyn nhw. Fi'n credu nhw'n sy'n gobeithio bod nhw'n mynd i gyrraedd ciciau'r smotin, a wedyn gallai wedi unrhyw beth fod wedi digwydd, ond na, chwarae teg i nhw. Felly, ond Lloegr oedd yn fuddigol yn amlwg, a Lloegr yn erbyn yr Eidal yw i yn y ffainal nawr, no Sul. Felly Steff, siwt ti'n gweld i mynd? Ti'n gweld, newn ni just trafod tîm Lloegr yn gloi, ti'n gweld Southgate wneud unrhyw newidiadau o'r tîm nithwr yn mynd mewn i'r ffainal, achos mae wedi wastad wneud un neu ddoi newidiad cyn pob gêm, a mae'r opsiynau dy fe newid siap y tîm os mae'n moyn hefyd, fel ti'n gweld yn mynd ar gyfer y ffainal. Dwi'n meddwl bydd e'n cadw at yr un strwythyr a tîm, achos mae'n amlwg yn gweithio. Yr unig chwaraewr yn gallu gweld falle bydde fe'n newid nawr o bosib yw Saka. Gyda Saka, falle i Sancho, gyda hwnna yw'r newid posib neu fwy atebygol o bosib. O ran y lleill, mae fel tasau fi'n gwybod oedd Trippier wedi dechrau ar y ochr chwith, ond fi'n credu bellach oedd Shaw wedi cael gêm fisi arall nithwr. A Kyle Walker wedi wneud jobyn arbennig. So, dwi'n meddwl bydd e'n cadw at tîm eitha tebyg. Ti'n gweld yr Eidal yn gallu ymosod ar y tîm yma, tîm Lloegr Ddews. Maen nhw'n, yn amlwg i ni'n gwybod bod nhw'n gryf yn amddiffynol, ond fel ni wedi gweud, dyw falle sim lot o greadigrwydd gyda nhw yng nghanol ca gyda Rice a Calvin Phillips. Ti'n gallu gweld canol ca yr Eidal yn gallu, falle dim dominyddu, ond yn gallu reoli falle llif y chwarae yn fwy na beth o tîm fel Denmark wedi gallu gwneud? O bosib, fi'n credu bod nhw'n Eidal i bod lawr y wings lot, ni wedi bod yn sôn am Chiesa lot, ni wedi bod yn sôn am canol ca fel Verratti, a'n defnyddio wedyn y wings, Insigne ochr arall. A o ran Lloegr, fi wedi bod yn stunned achos cyn y tournament, o'n i'n gweud Calvin Phillips a Rice yn y canol, pushovers. Bydd rhywun yn dod arno, bydd nhw'n rhoi cwbl o wads un o'r dechrau yna bit, ond maen nhw'n doi just i fel, maen nhw'n deall i gêm i gilydd, a'n waren really dda yn y system o Southgate moyn nhw'n neud, a mae'n bron, fel ni wedi gweld, yn rhoi'r falle'r freedom o'r un i'r Sancho, Sterlings, Foden yn y gêm cyntaf ac yn y blaen, i fel mynd o wneud beth maen nhw'n moyn, ond wedyn mae'n tueddu bod Calvin Phillips yn gwythio lan gyda nhw wedyn ar edge of box. Mae wedi cael cwpl o shots, mae wedi cael assist yn y tournament. Ond o ran y Eidal, fi'n gobeithio bydd rhywun fel Verratti yn gallu really troi lan am y dydd. Jorginho yn dictator pace to, ond fel o'n i wedi gweld yn erbyn Sbaen, o'n nhw'n stryglo, masif. So, pwy o oer boi, fel ni'n gweud, 50-50 ar di Sul, pot luck i'r ddoi tîm, a gobeithio mae Eidal yn troi lan o ran i wneud e'n gêm o hanner, ond mae wedi bod yn gêm galed, gwena, dymir. Na bydde, mae wedi bod yn gêm o hanner, os fi'n credu o'n i'n gweld yn 2012 pan greiddodd yr Eidal ffainal, collon nhw 4 gôl i ddim yn erbyn Sbaen, a mae Bonucci a Chiellini dal yn y tîm o honna. So felly mae yna brofiad gyda nhw yn amlwg o gyrraedd y rownd yma a'r ffainal. Felly, Steff, beth yw'r prediction felly? Siwt ti'n gweld i'n mynd a pwy ti'n meddwl fydd yn codi'r cwpan no Sul? Wel, wedys yr Eidal, fi'n cofio, nôl Ewro 2000, da fi ryw atgof bach yn cefn y meddwl o fel o'n nhw jyst wedi colli mas fyna reit ar y diwedd i Ffrainc yn y gêm na. Fi wastad wedi cadw'r llygad nhw ers ni, so bydd rhaid fi gadw dar Eidal fel mae'r sgarff yn awgrymu. Ond mae'n mynd i fod yn gêm anodd iawn. Mae'r busnes yng nghanol ca yn un ffactor, ond fi hefyd yn becso amdano nhw o flaen y gôl. Fi'n gweld rai fel Kane a Sterling, ti'n rhoi chance dda i nhw, a Sterling mor agos at sgori, fel amser oedd wedi bwrw chest Schmeichel nithwr. Ond mae rai fel Immobile os o'n nhw ar y Berardi neu'n Insigne neu bynnag. Sa'n gwybod, mae fwy o farc cwestiwn os fydden nhw yn sgori yn sefyllfa dda. Ond gweithio byddai'n cael yn brofi'n anghywir. Lecen i feddwl, falle bydd hi'n siŵr fod yn mynd i amser ychwanegol unwaith to. A be wedai,
un i ddim yr Eidal ar ôl amser ychwanegol. Dyna fi'n credu, dyna beth i ni'n gwybod a adnabod yr Eidal fel un gol i ddim, a falle amser ychwanegol, rhywbeth o set piece neu rhywbeth, neu rhyw fluke goal, neu rhywbeth scrappy yn y box, fi'n credu byddwn ni gyd yn cymryd hwnna. Ie, beth am ti, Oes, fel ti'n gweld i mynd i Sul? Yr un ffordd i fod yn onest, fi'n credu eithi i amser ychwanegol, ond fi yn credu wneud Lloegr sgori. So 2-1 fi mynd am. Ond, ie, ti'n edrych ar y ddoi garfan a sa'n gwybod. Dibynnu pwy sy'n troi lan i Lloegr yn dweud? Wel, os maen nhw'n ware yn ymysodol to, fi'n siŵr bydd nhw'n edrych yn dda, ond os maen nhw'n amddiffyn eistedd ôl, fi'n credu wneud Eidal dechrau, achos mae dan o'r chwaraewyr a da'r system i torri nhw lawr. So, edrych mlaen, cwbl o feits a Forza Azzurri. Ie, na beth yw e. Na, i fod yn deg, mae wedi bod yn gystadleuaeth wych. Mae ambell sawl gêm anhygol wedi bod hyd yn hyn. Mae'n anodd credu, taw 4 wythnos i fori, dechreuodd y cwbl lot yn i ond nawr, gyda un gêm ar ôl i edrych mlaen amdani. Felly, ie, diolch am ymuno gyda ni boes a trafod gemau y rownd gyn-derfynol ac edrych mlaen i'r rownd y ffainal. Dyma'n podled olaf ond un ni, felly. So bydd yr un ola gyda ni nawr dydd Llun, lle fyddwn ni yn trafod yn amlwg y ffainal a fyddwn ni'n crynhoi y gystadleuaeth yn ei chyfanrwydd hefyd. Felly, falle newn ni roi shout-out hefyd i pwy bynnag bydd yn ennill y fantasy football sydd gyda ni, y cyngrair ar gyfer y fforwm. Ar hyn o bryd, mae Rhyn Edwards gyda ni ar y blaen, a mae ar y blaen o tua 20 pwynt. Felly fi'n credu bod e'n eitha saff, bod e 50 pint yn eitha saff, ond mae lot yn gallu newid yn amlwg mewn un gêm. Mae wedi cael rownd gyn-derfynol a hanner, fi'n credu mae rhyw 5 chwaraewr wedi sgoro dy fe rownd gyn-derfynol sy'n anodd credu. Ond felly diolch i chi am ymuno boes a trafod popeth i ni wedi gwneud heddi. Fel wedi sy'n bydd yn podled ola ni nawr, dydd Llun yn trafod y ffainal a yn trafod y gystadleuaeth yn ei chyfanrwydd. Felly edrych mlaen i weld chi amser ni. Diolch yn fawr i chi. Good, dada. Super keeper, penio fatha roced, Cymru ar y blaen. Cymru ar y blaen. Ni'n codi ben yn uwch na chraen.